bó bá ṣe pé tèmi náà ń dáríjọ wí a kì í gbọ́ sọ́lọ́ abẹ́rẹ́ lómi a kì í gbọ́ pè é rà ó dijọ́ tán bá rọmọ lẹ́yìn ejò kan tó rí mi mú ọ̀kànràn níhìn ọ̀kànràn lọ́hùn bọ́kànràn bá di méjì yóò dẹjọ́ bọ́kànràn bá di méjì á sì dìjà bọ́kànràn bá di méjì á di jágbajàgba játijàti adíáfólókòso arẹ̀kújayé ọmọ òkójà àwọn lẹ́ẹ̀mọ wò lẹ́gùn rí ìró olókòso lẹ́ẹ̀mọ gbọ́ nílé rárá bá ń bímú so bí Ṣàngó bá kọ́lé wọn á ló ṣeun bí Ṣàngó bá pààyàn wọn á ló ṣeun tipátipá la fi ń fẹ́ràn kòso oríire léyìí tí mo ṣe yìí mo ṣe ná bọ́tà mi bá pógún mo bá pégbá èmi ni wọ́n borí wọn ahéré ní rẹ́yìn olóko àpáàdì ní síwájú òǹfọ̀n náà bó bá jẹ́ pé tèmi lẹ̀ ń dáríjọ wí bó bá jẹ́ pé tèmi lẹ̀ ń rò láì dáa kó kú dànù ẹ̀yin kété lọ̀fọ̀ ń sẹ̀ bó bá jẹ́ pé tèmi lẹ̀ ń dáríjọ wí a kì í gbọ́ sọ́lọ́ abẹ́rẹ́ lómi a kì í gbọ́ gbé e rà ó dijọ́ tó bá rọmọ lẹ́yìn ejò kan tó rí mi mú ẹ̀yin ọ̀tá mi bẹ́ẹ̀ bá pógún bẹ́ẹ̀ bá pégbá èmi ni ó borí yín